Jadi, tujuan kami saat ini, hamuna hulahula nami, di hamuna raja i hulahula nami sendiri. Di siang nami aku, dan kamu juga. Hamuna hulahula nami, raja i sendiri. Asa di siang nami aku, Mauliate ma tulang. Songon i ma tulang nami Siparamarung. Songon na huroha, jumpa di tingkina, jumpa di ombasna. Hujalo hami do panurirang sian hamuna. Di sian hamuna ma tulang. Parade, bagi. Gabe ma na loho. Bona tulang nami Sidaban, Lumban Sigalingging. Di sian hamuna ma tulang. Gabe ma na loho. Bona ni ari nami Sidaban, Sipangopat, Simanindo. Asa di sian hamuna ma tulang. Gabe ma na loho. Songon i ma tulang rorobot Ambarita, di sian hamuna ma tulang. Tulang mangihut, tulang mangihut Situmeang. Di sian hamuna ma tulang. Hulahula na marpalaki, Silalahi, Siburian, di sian hamuna ma tulang. Gabe ma na loho. Songon i ma nang di hamu boru nami, amangboru nami, inang nami. Asa di hamu nami aku. Gabe ma na loho. Asa di hamuna, hulahula nami, raja i Siregar. Jadi, Jadi, mauliate ma di hamuna, di hamuna. Dison ma hita na margoar Toga Siregar. Sian Toga Siregar, opat hita na marhahamaranggi, asa lengkap hita dison na marhahamaranggi. Hami ma sian Bulan. Dison hita na marhahamaranggi. Jadi songon i do, ala hami sian Bulan. Jadi mauliate ma tutu di Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu ate. Silo do horas dari siagian. Bidang dos rohanta. Na mardongan tubu. Na laho gabe ise, na laho raja manise. Toho ma antong songon na didok ni natuatua, sahat ma hita silaturahmi songon tumpulon di rumah organ. Denggan do hita jala hot do hita, satahi saoloan, na songon i do na sada roha. Jadi antong, sada roha ma di hita, balikan ma mangkabiari sitadoan, arinta na mardongan tubu ma gabe, ala denggan do hita marsipaolooloan. Jadi, di haha doli nami, Naeng doli. Hupangido hami sangap tu hamu, asa dos rohanta. Asa hupasahat hami tu hamu, na gabe di roha hita na laho raja manise tu raja ni babolonta. Jadi, mangkatogorhon ma di punguanta, di punguanta roha. Namun sahat, sangat mulia hami na adong di punguanta. Horas ma sian hami na adong di punguanta. Sidok. Hatahon hamu ma na denggan, hatahon hamu ma na uli, sisada hata ma hita, mauliate ma sian hami na adong di punguanta. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hamu na raja ni dongan sahuta nami. parjolo, na parjolo. Tinallik na dolok tentang anggotana, sian anak, sian anak boru do hita. Molo asing-asing pe marganta nuaeng, namu raja ni dongan sahuta nami. Asa sahundulan hita paduka tongtong raja ni dongan boru. Padi hamu dongan sahuta nami. Gabe jala horas, mauliate ma raja ni dongan sahuta. Punguan Saroha, na diihuthon anggi doli nami sian Tipentor. Baik. Sada hata ma hita, mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi, di hamuna raja nami, raja ni hulahula nami saluhutna. Hulahula Panjaitan, tulang Manalu, bona tulang Rajagukguk, bona ni ari Hutasoit, tulang rorobot Hasibuan, suang songon i ma hulahula na marhahamaranggi Manalu, Toga Torop Sihombing. Raja nami, ndang pulut tarotop nami na laho mangkatahon manang mangulahon angka ulaon na sadari on. Ianggo so ditunggu hamuna hami parkekemonmuna, i ma taringot ni ulaonta di bagasan sadari on. Raja nami, adong hata ni natuatua na mandokkon: Di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu sibokolon. Nuaeng pe na laho ulaon nami ma mangkatai raja nami. Asa dirgantungkan manang ajari hamu, molo tung adong na lobi di pangkataion nami. Songon i ma pangidoan nami tu hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami, marida hita martingki, asa ringkas ma baen hami, ula ma di roha nami. Jadi, anggo sian hami hulahula, mauliate ma, raja nami. Tulang nami, Manalu. Jadi, mauliate ma, Amangboru Siregar. Dison hami, Mauliate ma tulang. Mauliate. Bona tulang. Rajagukguk. Gabe jala horas ma tulang. Bona ni ari Hutasoit. Gabe jala horas. Tulang rorobot Hasibuan. Gabe jala horas. Jadi, sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi, Manalu, Toga Torop Sihombing. Sada ma hata bona i, gabe jala horas ma. Hulahula naposo, Sinaga, Sembiring, raja nami, bertemu semua. Gabe jala horas ma, mauliate ma raja nami. Jadi, pangkatai ma hita ate, amangboru. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Amangboru, bintang sahat hami di tonga ni bagas on. Nunga hundul hita di bangku na maratur, singkat ni na tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar nang parhorasan di di hita na marhulahula on. Amangboru, adong do hata ni natuatua na mandok, binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Molo nunga naeng raja mangkatai, marpangidoan hami, parjolo pasahat hamu pinggan pangkuna, gabe. Jadi, mauliate ma amangboru. Na dioloi hamu pe pangidoan nami, na sahat di jolo nami, i ma pinggan pangkuna, pinggan na hot di hundulana. Asa anggiat asi roha ni Amanta, hot ma tutu panggabean parhorasan tumpahon ni Ompunta Mulajadi. Dison amangboru, adong do dipasahat hamuna parbue pir, boras saribu-ribu, na so pintaon asa anggiat torop panimbul pinomparta. Gabe jala horas, tung tu dia pe angka pinomparta i, sai tongtong diramoti Tuhan. Mangihut muse dison adong dipasahat hamu napuran sirata. Asa rata parpilanta tu joloan on, tumpahon ni Ompunta Mulajadi. Napuran sirata na niatur ni inanta soripada, hasorongan ni inanta soripada, na niatur mardongan gambir sian Angkola, asa di bibir ma tanda ina, di tolona angka bona, asa sipasindak panaili on sipanea hota loja. Asa songon na nidok ni natuatua, napuran tano-tano, rangging marsiranggoman. Tung badanta pe amangboru mardaodao, tu ari marsogot, tung marpinta ma na marsitongtongan. Dipatupa hamuna do dison ringgit na pinatupa na nisetak ni pamarenta. Sipalas roha ni angka amanta raja, inanta soripada dohot dakdanak. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, pinatupa bujur tu panggabean, tung tu dia pe hamu amangboru mangalangka, disi ma hamu dapotan parsaulian. Mangihut dison tanggo na bolon. Asa anggiat tu tanggona partuturanta, ia mulai on sahat tu ari marsogot. Amangboru, nangkaning nunga dipatupa hamu sipanganon, na i ma na pinangan ni angka raja dohot songon i inanta soripada. Asa sapahoras pe tu daging saudara na di boru, sipasindak panaili, sipaneang holi-holi. Amangboru, hata ni natuatua na mandok, asa di duru ina langkatna, di tonga-tonga ma ia unokna, asa dia ma hatana, dia ma nidokna. Marboru ma angka jadi amangboru. Itu sian hami. Mauliate ma di hamu na raja i, raja nami. Raja i. Mauliate ma amangboru. Na paling nunga dipasahat hamu marhite sipanganon na marmiak-miak, sipanganon na tabo. Nunga hutahatahon hami amangboru. Mangihut marangkup na uli, marangkup na denggan. Dipasahat hami do nangkaning dengke sirundu-rundu, dengke na mokmok. Tua do parbona, dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, asa tintin ma mandohot golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi marpatupa hami raja ni hulahula, sai gok ma pinasu amangboru. Jadi antong so pasahat hami amangboru. Jadi sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sundutna songon na mardalan. Asa tangkas amangboru, jumpa tangkas dua kola. Tangkas ma hita maduma, untangkasan jala mamora. Tangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan amangboru. Bertangkas ma amangboru nang marboru. Mauliate ma amangboru. Di hami di na madung boa-boa na pasahat adat do hape hamuna raja ni pamoruon nami Situmorang tu hami marga Siregar. Alai amangboru. Jadi amangboru, asa songon na singkat pangkataion on ate. Jadi ala pasahat adat nama di sadari on. Adong hata ni natua-tua na mandok. Asa tubu ma singkoru di hadian i duhut-duhut. Hami ma amangboru nampuna boru. Antong pasahat hamu i, hamuna ma panggohi ni sinamot. Urjung do hami amangboru. Mauliate ma di hamu raja i, raja nami, raja ni raja. Raja i, raja nami. Alai amang, adong hata ni natuatua na mandok: Bonang sahulhula, hori sada halosi. Nunga hujalo hami denggan panungkunan, asa mulak tu hamu sada denggan pangalusi. Boru nami, martarompa. Raja nami, raja nami. Roha ni tu bagas raja i. Manggohi na hurangkon. Asa hubaen ma 2 juta rupiah nai, raja nami. Jadi, mauliate ma amangboru, mari pasahat hamu tu hami panggohi ni sinamot ni boru nami. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa Andor haduka ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lobu. Pepeng saur matua ma amangboru tu sakeluarga. Sahat ma tong tu na marnini marnono. Songon i do nang hela nami dohot boru nami. Sai tu dia pe tong mangalangka nasida, sai tong ma diramoti Tuhan. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, pinantikhon tapian, tu dia pe hela nami dohot boru nami mangalangka, tung disi ma dapotan parsaulian. Jadi, pasahat jolo ate amangboru panggohi ni sinamot on. Tuan nami ate. Sahat do masuk angin ate. Nah, jadi di ho inang, dison hujalo panggohi ni sinamot, sinamot ni borunta. Jadi parjolo hupaparai ma, alai parjolo nami, pas ma. Pos, pos ma. Kasih baru. Ompu Maura, Maura. Ompu Maura, iya. Iya. Ompu Maura. Oh, dia mana sih, Kak? Lah. Manjalo pe ini, ya, pada gimana nih, ya? Ayo, kau. Bawa naik. 10, 10. Iya, masih. Jadi siap, jadi siap. Oh, iya, jadi siap. Ama Stefania, siap. Pariban, pariban. Pariban. Pangariban ni suhut. Jadi sahat ma amangboru. Hulahula Panjaitan. Jadi, di hamu hulahula nami Panjaitan, ate, adong ma di anu nami manggoari atau ate. Gabe, amangboru. Amangboruna, amangboru, amangboruna. Gereja. Nababan. Gereja. Jadi, ya. Jadi, mauliate ma amangboru. Sehingga dapat tinggal di atas arti dalam ini. Lima kali doa. 15 parkorau, memang kami ini mau menjaga, jadi parkorau. Jadi, kalau parkorau, oh, sudah parkorau. Kamu ini anak polisi. Ambil parkorau, anak parkorau, anak parkorau. Kalau banyak tadi. Sorry, parkorau. Kalau masih Indonesia seperti yang parkorau. Ya, masih parkorau. Alani i do jadi parkorau, Pak. Karena ini parkorau, parkorau. Begini ya, amangboru, jadi kamu katakan di sini. Tangkas do songon sibaen ni parumaenmu, ya, parkorau, parkorau. Sada pe isi jalo tuho, sada pe isi pangasohi angka na opat. Dua nai ma angka na sijalo badan ni. Pasahat hamu ma tu halak on suhutna.